tabiriba punangpu khoyamjari ngasisu wari ama pudunu lakjari taminasi ngasigi wari asi gorop kawwa nupa amada thengnakhiba thodok amakaki warini mahakna camping chakpada thengnakhiba gi warini mayam punna taminasi haina haijari taminasi matam adu 2005 ki December tha loirapagi matam gorop hanagi matawgumna mahak jungle amada camping gi damak laklam mahak asi camping am chappa pamjaba misak amakangni hanagi matawgumna mahak jungle amada camping asum laklammi mahakna changliba jungle asi mi kya changadaba mafam amakak oirammi mahak masada thoidokna khanjalude mafam aduda adumak changamni mafam chabama jengaduna mahak dambu adu khantoklaga mahaki camping gi damak siam sarami namidangi pung taruk makhai khare helakpa tare taramdai adu fawwa mafam adu karisu tawamde ngahaki matung magi punsida kawroidaba angakpa akiba thodok thokani habadi ma khanjalude mahakna purakdeba sing adu charaduna mahak patharami namidangi matamni pung 13 makhai muk enjalaklaba matamni mikup aduda borok karigumba khonjel amakak taraklam mahakna lairiba mafam aduda tambu khalliba jaga aduda mi ama lakpagumna chatpagi khonjel amakak taraklam khonjel adu tabada mahak mamit adu pangthoklammi aduga mahakna khalammi mafam asida sa changa abajal haina mahakna khalammi adubu mahak mapan thoklagadi yenglude adumak kaisu khanjandana adumak ipammi adubu yamna thajadabo mawongda akoibadu amu kanna chenbagi gorong seljambagi khonjen amakaksu tarakhi makol adu tabadama masada akiba thajitangdi fawa haurakhi karino tari khonjen sibo haiduna adum nang hak chelam labam madal matungda amuk tuminna laikhirami mahak mapan thoklaga yengsira hain amuk khalli adubu masada akibadi adumak fauri adubu mahak yengdadi yenglage haduna light ama paiduna mahak tambu adugi mapanda tholoklami adubu akoiba aduda karisu laibadi ude mahakna tarib khonjin adu karino hain asum khalladuna mahaki kema aduda amuk changaklami asumna tawduna mahak amuk patharami adubu ngahak lairaba matungdadi numitangi pung barom taramdai adawaida yamna hainadraba khonjen kayama mahak tarakhi mi amana monum sonba ngangbagi khonjen kayamak tarakhi thodosing adu tabada mahak masada akibana masadu thak niklammi karino mana ngasi thengnariba mayam sibo asukpuina ai camping lakpasi asikuma thodokdi amuk tak thengnadri adubu ngasi aibona thokliba thodosing asi karino haina mahakna khalami amuk sumhakna khalli manak asida mi lakpa yaujala mangonda sanarira haina khalli amuksu khalli aina ngasai lakpradadi camping gi tamak mi karamda lakte adubu karino numidang athengbasida tawriba mayam asibu haina mahakna khalami asumna lairingaida amuk khonjen adu amuk taraklammi mi amna chapegi khonjen adu tamna asum mahaki kem khaliba jaga aduda asum changsalaklam aduga mahaki kem adu manak yaubada khonjil adu chap launam lepki mahak hantakti masa adu akiba phawrakle kiban masa adu thak nikli aduga karigumba mammi amasu mahakna kem adugi tambu adugi manak aduda tabasu uri mahak mami adu ubada akiba phawa phawraklammi mahak mamai mamit adu khumjanduna akibadu khangli adubu mahaki matung amuk chap amuk lepki aduga mahakna yenglubadi ngasai layam kiba posak adu amuk layam kidre aduga ngahaki matungda nupi amagi khonjen yamna hikna tengthabi khonjen amasu mahakna taraklam khonjen adu tabada mahak kibana amuk toiba loirammi karino aini ngasi tawriba mayam asibo haiduna ngahak layega chapegi makhot
ngahak laiga mi amana son morum sombin makon ngahak laiga kappi khonjen karino aini ngasi thangnariba mayam asibo aisibo ngasi asi loiradra haina mahana khanjarami adum nang hak kaplam laba matungda khonjin adu chap amuk lep ki mahak nungan ba ngai bada aduki matik ware mahak amuk asum kina haukibana nungalaglammi aduka mahak hek nungamba ga mahak ki pochai sing adu jomsanduna mayum tana hatu halaglammi adubu mahak ki ponsida theina kiba thautok sing adu ngasi fawo maha mangonda hangjari karino aina numit aduda ta khiba o khiba khonchen mayam adu ngasi fawo mahak karino khangdana adamuk leiri ngasi gidi matang asita wari asi loijare hayeng amuk wari amamuk puduna lakjage mayam wari hapning balai rabasu comment box ta habiramu number pijarake haijari ngasi gidi kaina rasi thank you